Taava unammineq tulliuttussaq malinnaaffigisassarput tassaavoq U15-it. Angutit inuusuttuaqqat ilingiarneranni bronzennanniunneq Poul Erik Wall, Brian Egede arsarnerit Narsaminngaanneersut, taavalu David Kielsen aamma Arne Simonsen NBK Nanortalimminngaanneersut tassani bronzennanniunnermi unammissapput. Apikkua tassa assinni malinnaaffiuvugut semiormiuaqqat ilaallu nuannaartut. Bronzennissimaartut. Tassami Sisimiormiut ukiorpassuit ingerlaneranni suloqarnermi akuulluartarnikuupput. Ukiorpassuarni ningiorisaat aamma aqutseqataasut akornanniittut takuara Hans Enarup Boasen ukiorpassuarni suloqartartuulluni. SAK-mi aqutseqataallunilu unammisartuullunilu. Joo. Peqataajuartarnikuuvoq. Tassa maluginiarpara unamminerit arlalinnguit aamma coacherisoq napersersueqataalluni. Taavalu tassa U15-it bronzennanniuttussat piareersarnissaat utaqqiinnarparput. Kissassereeriarpata. Unammineq aallartittussaassaaq. Tassa uani bronzennanniunnerit malinnaaffigisugut tassa maannamut marluk annerusumik Kujataaninngaanneersut malinnaaffiuvagut soorlu uani, Sisimiormiut aatsaannguaq bronzennattut eqqarsaatigissagaanni SAK-minngaanneersut taavalu Marthaline Johansen Kangaatsiaminngaanneersoq, tassa taakkunani bronzennanniuttuni, Nanortalimmiut Narsarmiullu ingerlasimapput. Tassa uani maannakkut bronzennanniunneq U15 tassa inuusunnerpaani uani ukioq manna pissartanngorniunnerni U15 taasartakkagut tassa taakkua maannakkut unammisussaapput. Uanilu aamma imatut annerusumik imatut oqaatigalugu finalimut annguttussaanngitsutut inissisimaqaarlutik taamatut unammisaqattaarnerit ingerlanneranni maannakkut tassa bronzennanniuttussaapput uanilu takussavagut tassa nummer 11 siulerneqarsimasutut Poul Erik Wall aamma Brian Egede arsarnerit tassa Narsaminngaanneersut unammissavaat nummer 12-itut siulitut inissisimasut David Kielsen aamma Arne M. Simonsen taakkua Nanortalimminngaanneersuupput. Jeg står her sammen med landstræner Bjarne Pedersen. Bjarne, du har fulgt med i mesterskaberne siden starten her i den her uge. Hvis vi tager ungdomsrækkerne først, hvordan vil du vurdere de unges indsats i det her mesterskab? Jeg synes allerførst vil jeg godt takke B67 for et fantastisk arrangement. Det har bare klappet lige fra dag et, og selvom vi er udfordret omkring vejr og sådan noget, jamen, så har de løst de problemer, der har været. Så stor ros til dem. Og så vil jeg rose alle klubberne, fordi når jeg ser, hvordan der bliver gået til den på banerne, jamen, så kan jeg se, at alle klubber, de har forberedt sig godt. Så ungdomsmæssigt, der er der tommelfinger op. Og især to klubber, Naktualik og Nanortalik, har imponeret ved at have haft stor fremgang til mesterskaberne. Og så kan man også se fra de andre klubber, jamen, så er der nogle spillere fra B67, som, når jeg snakker med Albrecht trænermæssigt, jamen, det bliver lidt svært, men de har faktisk gjort det rigtig, rigtig flot. Så positive overraskelser. Hvad er det, der skal til for at løfte ungdomsrækkerne, som jo skal være dem, der skal være næste i fødekæden til de kommende seniorspillere? Jamen, det er jo lidt, hvis man vil være god til noget, så skal man øve sig. Populært sagt, så siger man, det tager 10.000 timer at blive god til noget. Og det er den vej, der er. Det er at sige, jo mere vi træner, vi har lige lavet en spørgeskemaundersøgelse her, hvor vi blandt andet spørger om, hvor mange der er interesseret i at træne 10 måneder om året. Og det er 95%, der siger det. Næste spørgsmål, det er at sige, hvor mange er interesseret i at træne mindst 5 timer om ugen, 10 måneder om året. Og det er der rigtig mange, omkring 80%, der siger. Så det vil sige, lysten er der til det. Og så prøver jeg, når jeg er i Grønland, at komme med input til, med den erfaring, jeg har, at sige, men her der kan vi løfte niveauet. Og en af tingene, det er lidt, at vi holder trænerkurser, og vi langsomt kommer til at få det samme billede af, hvad vil det sige at være en god badmintonspiller. I har jo afviklet trænerkurser i løbet af denne her uge. Hvordan er det gået indtil videre? Det er gået fint. Det har været fedt. Der har været knap 20, som har været med her, og i morgen har vi træning for at udvælge ungdomsspillere eller bruttolandsholdsspillere, og der er trænerne med også, så de får mulighed for at prøve nogle af de ting af, som vi har lavet på trænerkurset. Så det glæder jeg mig til. Og hvis vi kigger på seniorerne, der er det stadigvæk de kendte navne, som stadig dominerer. Frederik Elster, Miningo og Jens Frederik. Og så Sara Lindskov og Pernille Levinski, som er den nye spiller. På seniorsiden, hvordan I vurderer seniorernes niveau i år? Jamen, jeg synes, det er jo fedt, at der er nogle spillere, som holder ved. Miningo Kleist for eksempel, men også Frank Bakker og Michael Kleist fra JBF. Det er jo fedt, at de stadigvæk er med, fordi de har så højt niveau, og de ved, hvad der kræves for at være med. Så de har så meget disciplin. Så de er stadigvæk rollemodeller for de unge. Og så kan man sige, at der er nogen, som er i starten af 20'erne, som er blevet etablerede topspillere. Jens Frederik for eksempel, som er i tre finaler. Det er godt. Ærgerligt, at Bror Madsen og Datsi Pedersen ikke er med, men det giver så plads til, at for eksempel en Nicky Nathansen, som virkelig har gjort det fantastisk, kommer på banen. Sebastian Bensen spiller sit første seniormesterskab også. Rigtig, rigtig flot og med i to bronzekampe her. Så både de etablerede kræfter er stadigvæk med og gør det svært for de unge, men også de unge, der kommer frem og melder sig. Hvad skal seniorerne arbejde med, hvis de skal have yderligere fremgang på seniorsiden? Det kommer meget an på, hvad vi måler, fordi hvis vi kigger nationalt, og det er lidt de briller, at klubberne har på, jamen så tænker de, jamen GM, vi vil gerne være så gode som muligt. Og jeg kommer jo udefra og tænker internationalt og siger, jamen vi vil gerne måle os med andre, Færøerne og Island, og gøre det godt til Island Games. Og der er der nogle andre ting, vi skal blive bedre til, end det vi gør nationalt. Og det er sådan en balance, fordi at for trænerne kan jeg sagtens forstå, at det er GM, vi bliver målt på. Men jeg vil gerne have, at vi prøver for eksempel til træning og prøve, hvis der er én ting, jeg er god til, men så prøver jeg at gøre noget af det, jeg er ikke så god til. Så ligesom at sætte nogle restriktioner op eller nogle regler. Og så meget, at vi evaluerer, sige, hvad var godt, hvad var skidt, så vi vender os til de her ting og siger, jamen, jeg er selv klar over, at det var en god præstation, eller det her, det skal jeg gøre bedre. Hvad bliver planen for fremtiden, næste års Island Games? Der er det jo seniorerne, der skal ud og måle sig med andre lande. Hvad er landsholdsplanerne de næste års tid nu? Jamen, de er forberedelsen til Bermuda, de startede jo i februar, så det vil sige 4-5 måneder før. Og de planer har vi også, men vi er faktisk i gang med nogle helt nye overvejelser her omkring at få lavet en aktivitet i efteråret her, så at sige, vi vil prøve at starte forberedelserne. Og det er en af de andre ting, jeg kan se af den her spørgeskemaundersøgelse, som vi har lavet, sige, rigtig, rigtig mange efterspørger flere turneringer. Og det, som vi gerne vil, det er, at vi vil prøve, og det er helt på idéstadiet, men vi vil prøve at lave noget, der hedder åbne grønlandske mesterskaber for hold, hvor vi simpelthen inviterer nogle hold udefra, og så arrangerer kredsmesterskaber. Og det er det nyeste, sidste nye, vi prøver at se, om vi kan få stablet på benene. Og det tror jeg, det vil være rigtig, rigtig godt, fordi der er lang tid, der har været hold-GM, og det kan vi måske få gennemført igen. Held og lykke med det hele. Tak. Tassa uani NUAP, nunanut allanut amisartut, sungiusaasoq oqaloqatigiillartinnerani taanna tunniussinaartukkut imaqarniliorfigilaarumaarparput kalaallisuunngortillugit. Tassa massakkut uani unamminermi bane 2-mi pingaarnersiorlugu immikkut aamma tigusaq malinnaaffigissavarput, tassa inuusuttuaqqat U15-it uani puljeviinnariusimasut ingerlaqqinneranni bronzennanniunnerat tassani unammipput, soorlu siullermik oqaatigereeriga Poul Erik Wall, Brian Egede maannakkut saavertut, taavalu unammivaat David Kielsen aamma Arne M. Simonsen Nanortalimminngaanneersut. Nanortalimmiut inuusuttuaqqat pikkorissorpassuupput, assorsuaq Ataasiakkaarnerni iligiiaarnernilu takutitsilluaqattaarput aamma. Tassa ilisimatitsissutigilaaginnassavarput tassa ukua uani unamminermi siullermi arnat bronzennanniunnerat tassa malinnaaffiusussaagaluarlugu taanna unitsiinnartariaqarlugu tassaniinni unammersuarput. Aap. Ilungersungaarlutik pikkusullutik nuanniviussumik isiginnaartoqangaatsiarlutik unammipput. Uanilu unamminermi Nanortalimmiit maannakkut 5-4-mik siuarput. Qularnanngitsumik tassa uani unammisaqattaarnermi naligiingaatsiartussaassagunarpoq taakkua. Aappaa minnerulaarlutik. Aap. Narsarmiuaqqat taavalu Nanortalimmiut ukua annerumaat. Kisianni sukkaqaat Narsarmiuaqqat. Narsarmiuaqqat ukua assut alutornavissumik pissusereeriasaartarnerat taakkua anaaseriasaartarnerat aammalu pikeriasaartarnerat taama, tassami angitsigalu taakkua alutornavittarpoq. Tassa ilaanni allaanngilaq uagami nikiallalaartarneri soorpianngillat kisianni tassa sukkasoorujussuarmik nikeriasaartarput. Nanortalimmiut maannakkut arfineq-pingasunut pointeqalerput. Tassa uani unamminermi aamma dommeriusoq aammalu qatilaarsinnaavoq tassa maanngaanneersoq Benjamin Grip. Taamaalillutik Nanortalimmiut ingerlaannavik minutsialu ingerlaariinnarnerani tassa 11-6-imik siuarlutik maannakkut minutsi ataaseq unillatsiarneqassaaq. Takanna unammeqataasut ilaata Ian Enoksen Nanortalimmiut ukua U15 bronzennanniuttut aqutsisuuffigivai. Tassa arlariaarlutik unammigamik. Taamaattumik unammisartut ilaatigut aqutsisooqataasarput unamminerup iluani. Mikael Abelsen allanik aqutsisuusussanngoriarmat Ian Enoksenimut ukua nukarliunerumaat taamaalilluni aqutsisooqataaffigivai. Tassa aamma badmintonimi tassa nuannequtaasut tassa ilaat taamaalillutik minnerit aamma annerulaartuninngaanniit aamma taamatut imminut tapersersoqatigiillutik piornerat aamma alutornavittarpoq. Tassa Angapiit aamma eqqarsaatigalugu uani assimi taakku illuatungaani issiasoq tassa ippassaq ulloq naallugu aamma maaniinnalu unnuk naallugu maaniinnalu aamma tassa arsartuni tamarmi badminton unammissat tamaavisa tassa tamarluinnangajavisa tassa taamatut ulloq naavillugu qulininngaanniit tassa unnussuarmik naallugu ingerlallugit sullippai taamatut namminerisami. Nersunaqaaq assut. Assut. Alutornarlunilu. Ukua Nanortalimmiut U15-ini unammisut anginerumaaramik maannamut aqutsinerumaarlutik inissisimapput. Aap. Tassa anaaseriartarnera apeqqulaasarnermut ukua anginera naleqqiullugu taamatut minnerujussuarnik ukua anginera nukappiaqqat anaasarnera sakkortunerujussuugami taamaalilluni aamma ukunani minnerusuni ima akornutaasussaanngikkaluarpoq kisianni malunnartumik taannartaa ingerlaannarlugu qummoorniaraat arsaq ammut ima anaasarpaat taamaalillutik aamma ingerlaannarlugu akini illuatungaani aamma ingerlaannarlugu smasseqqillugu pisarpaat. Maannakkut 17-eraarlutik pointinik qulinik siuaqqaleraluarput. Nikingassutaasut qulingiluanngortillugit. Poul Erik Wahl, Brian Egede pointinnaqqipput. Artalimmiut suleqatigiilluarput assut. Aap. Taamatut ingerlatsinermini arsaq kaaviiaartinnerani aamma nammineerlutik taamatut kaaviiaartarnera aamma suleqatiginera ajoriinnagassaanngitsorujussuuvoq. Ukua Narsarmiuaqqat aappaagu U15 peqataaqqissaguni. Aamma qaffaqqeriaannaapput taama pikkoreertigisut. Joo, tassa sungiusarnertik ingerlasiinnarsinnaagunik qularnanngitsumik aamma Angapiit tapersersussaqqaarpai. Taamatut ingerlalluariaruni. Siuariangaatsiarsinnaasorujussuupput. Tassa 21 timer ajorsarput Narsarmiuaqqat. Yes, Angapiit Iversen qularnanngitsumik uani eqqarsorluarpai eqqaamasassaat. Taamatuttaaq aamma aalajangersimasut unammeriaaseqarnissaat. Qularnanngitsumik uunga eqqarsuuppai piareersimaqqullugit. Taamatuttaaq arlaatigut sukkulluunniit arsaq takkuteriasaaratigut aalajangersimasumik pissuseqarnissaat. Qimmassaarpaluttorujussuuvoq assut. Aap. Ilungersorpasilluni. Aamma Angapiit taanna inuttut eqqissisimasumik pissusilik sungiusagaasa taanna assut aamma toqqissisimanartittannguatsiarpat eqqisseqqinnaarluni oqaluttarpai. Ja. Kisianni isumalerujussuarnik. Taamaalluinnarpoq. Aamma tassa uani soorlu Ian Enoksen eqqarsaatigu illuatungaani soorlu taama inuusutsigaluni aamma U17 ilaalluni taamatut. Aamma inuusunnerulaartunik sungiusaasutut aamma misilittagaat taamaalillutik annerulernerani aamma soorunami ilikkagaat aamma asuli amerlanerulissapput taamaalilluni imminut aamma atorluarnerusinnaallutik. Ila pikkoreqaat ukua Narsarmiuaqqat aamma. Tassa kukkuallakkaangamik illuatungaaninngaanniit pillarneqartartut taamaalillutik. Kisianni aamma nammineq periarfissaqaraangamik atorluarniartarpaat. Tassa mianersuutiginnassuaat arsaq qummornaveersaartuunikku taamaalillutik periarfississagaluarpaat Nanortalimmiut uaqqat imaatimassiisarnissaannut. Tassa uani ingerlaannaq qummorniaraartoq akeraat Nanortalimmiut tassa ingerlaannaq ammassertarpaat. Narsarmiuaqqat pointimik ataatsimik siualaarput maannakkut. Uniullattaaleramikku Nanortalimminngaanneersut David Kielsenip Anders Simonsenillu. Arnat bronzennanniunnerat aatsaarluinnaq naammassivoq. ABK-minngaanneersut Hevi Broberg, Victoria Rafaelsenilu bronzennapput, ajugaaffigalugit Juliane Brønlund aamma Tina Madsen. Oqaatigisinnaavarput ullup ingerlanerani bronzenniunnermi Idui Broberg unammeqqittussaavoq ippassaq arnat inersimasut ataasiakkaarneranni semifinalimi Pernille Lewinskyimut ajorsarnikuugami ullumikkut aamma bronzenniuttussaavoq. Torrallavillugu netbold. Nuanniittarpoq isigalugit sukkatsikkiartuaarusaartarami ilaannikkut sivisulaartumik arsaq ingerlateqattaarlugu. På bane 3, der har vi herre single U17. Tassa uani ippassaq oqaloqatigigatsigit imaat aaqqissuisut B-67 tamaanngaanniit Nuumminngaanneersut taavalu aamma GBF taamatut aaqqissuinerit eqqarsaatigalugu isumaqatigiissimaguit taamatut unamminerit pingaarnersiorlugit aallakaatinneqarnissaat. Uanili aamma soorunami soqutigisimagaluarput uani taamatut oqaluttuussaatilluta aamma soorunami pingaartikkatsigu inuiaqatigiinni takuneqartussat aamma soorunami nuannarineqartuusariaqarmata aamma kaammattuutaasussaalluni allanut soorlu makkuninnga soorlu Narsarmiuaqqanik, Nanortalimmiuaqqanik unammisut maannakkut isiginnaarivut, bronzennanniunneri. Soorunami aamma taamatut immaqa uaniip iluani soorlu kaammattuineq aamma pingaartillugu nunatsinni aamma ingerlattariaqaratsigu atorfissaqartillugulu. Narsarmiuaqqat maannakkut pointinik sisamanik siuarput. Angapiitup qanoq oqaluussimanerpai. Sætip aappaata aallartinnerani aqutsilluartorujussuanngorput. Ingerlaannaq tassa 11-6. Suu. Arsarnerit Narsaq, tassa Angapiita Iversen. Unammisartuaqqani taamatut tigini qummoorlugu tassa. Isiginnaartut ilaa saallugit tassa ima oqarpunga, ima iliussapput. Takanna Michael Abelsen Nanortalimmiuni aqutsinngoqqilluni tunuatungaanut ingippoq. Ian Enoksen aamma suli unammeqqittussaagami, piareersartussaagami. Narsarmiuaqqat tassa piareerput aallartipput 11-6 illuatungaanut. 7-11. 7-12. Ingerlaannarlutik servefejl. Tassa immaqa imatut badmintonermi isiginnaarpiarneq ajortumik tassa ukua malittarisassaat aamma immikkuullarissuanngorujussuarnikuupput. Malittarisassaat soorlu siornarminngaanniit imaluunniit qangaanerusoq. Tassa imaappoq aatsaat nammineq servereernikuulluni taannalu arsaq ajugaasimagaanni taava pointimik aatsaat tunniussarpoq. Tassa imaappoq ilungersornerujussuusarluni kisianni aamma immaqa illuatungaatigut pikkunaannerulaartitsisinnaalluni ilaa taamatut. Tassa imaappoq maannakkut una servernermi arsaq ajugaagaanni taava pointimik naleqarpoq ingerlaannartumik. Kisianni kukkuaanni aamma akeqqanut pointimik tunisisarluni ingerlaannartumik. Taamaalilluni aamma unammineq sukkanerujussuarmik ingerlanneqapallassinnaasarluni. Siornatigut unamminerit sivisoorujussuanngortarnikuupput. Aap. Point nammineq arsamik aallartitsilluni aatsaat pointinnassinnaasoqarallarmat. Oo, tassa. Unammisartuugallarat minutserpassuit ingammik soorlu mixed doublemi, doublemi aamma singlemi ilaaseraanni tassa. Aap. Ulloq takisoorujorujussuusinnaasarpoq. Taavalu aamma ingammik soorlu sungiusarluarsimanngikkaanni angerlaraanni unnukkut krampeqattaarnerit qasuersaarniaraluarluni sinissap, soorlu tamakkua nuannequlaasarput. Tassa Narsarmiut uani qularnanngitsumik taamatut ingerlaannariaarunik. Sætip aappaa qanillattorsinnaassagaluarpaat. Tassa malunnarpoq arsaq qummoornaveersaarpaat. Suu. Taamaalillutik, taamaat periarfissarsiorsinnaallutik Pointinermik angamarlernermik pissarsissallutik. Aamma iluatsilluarpoq netboldimik taasartagaat kantia eqqoriarlugu tassani illuatungaani assagalaartippaa. Tassa setsimi siullermi arsaq portunaarneqarniariartoq Nanortalimmiut aqutsisunngoriasaartarmata. Ja. Taamaalillugit portunaarsitinneqarsaarlugit. Ja. Angapiit oqaluussimannguatsiarpai. Maannalu tassa 18-13. 18-13-imi siuarput. Tassa Narsarmijooq sukkatsinneruneq malunnarpoq aamma. Upperinerulaarlugu ingerlapput. Tassa qummoornaveersaarlugu. Taava qummooraangamik sapinngisamik illuatungaani uunga smashitinnaveersaarlugit. Aap. Iluatsinngeqqalaalaarpaat. Aap. Maannalu tassa pointinik sisamanik kingalaarlutik ingerlapput. Akersuullualaagipput. Aap, tassami. Tassami pointi pissarsiarivaat. 19-14. Sivisunaalaarlugu. Ja, tassa nuannivissumik. Nuannivissumik. Angajavi 15-19. Toqqallavillugu. Tassa setbold. 14-20. Setsimi siullermi 10-21-mik ajorsarlutik. Setsi aappaani aqutsisunngoriasaarput. Aap. 20-15. Aarit iluatsippaat. Iluatsippaat. 21. 15. 21-16. Tassa setsi pingajuat taamaasillutik aqqusaartussanngorpaat. Naluara sunniuteqarsimasinnaanersoq aatsaaginnaq Ian Enoksen tulliulluni unammisussanngoriarami aqutsiunnaarami, aap, minutsialuit Nanortalimmiuaqqat uku aqutsisoqanngillatsiaramik. Narsarmiulli uku aqutsisoqaannaavillutik. Setsi pingajuat sekundit 50 qaangiuppata aallartissaaq. Dem, der skal varme op, det er Juno og Mika, Martha, Nicole Sørensen. Narsarmiuaqqat Poul Erik Wahl aamma Brian Egede arsamik aallartitseqqaartuussallutik. Maanna piareerput. Benjamin Kielsen uani unamminermi aqutsisuusoq. Aana issiavoq. Tassa ukua malinnaaffigisassat saniani Bane 3-mi unammipput Ian Enoksen aamma Carsten Andersen, taakkua tassa tamarmik Nanortalimmiupput uanilu U17-ini bronzennanniullutik maannakkut unammipput. Tredje sæt, sæt pingajuat aalajangiisussarlu. Tamatumuuna Nanortalimmiut siuaqqaartuupput. Aallartinnerluarlutik Narsarmiuaqqat. 4-0, 5-0. 6-0. Inuusuttuarput pikkorivittarput sungiusaasut innersuussutaannut naalaarluarsimariarlutik qanorlu iliornissartik paasilluariaraangamikku unamminermi allannguipallattarput. Aap. Soorlu takusinnaasavut malillugu soorlu uani assiliiviit naterminngaanneersut takugaangatsigu takusinnaavara Narsarmiuaqqat qanoq angitiginersut. Aap. Tassa qulaasilaanngualaaginnarlugu angitigit illuatungaaniit Nanortalimmiut ukua annerungaatsiarlutik. Aap. Qularnanngitsumik uani unamminermi uani takusinnaavarput qularnanngitsumik Michael Abelsenip piumaffigisimassagai uani unammisartuaqqat sukkanerusumik badmintonernissaat unamminissaallu taamaalillutik aamma periarfissat sukkanerusumik ujartuiffigissallugit. Tassa maanna siuaqqalluataalerput. Ja. Pointinik tallimanik. Bronze angunngitsuussagaluarunikuluunniit ukua Narsaminngaanniit unammisut Poul Erik Wall aamma Brian Egede ukioq manna pissartanngorniunnermi peqataanertik qularnanngitsumik misilittagartusaatigillualaanissorsimassavaat. Ilaanaas. Pikkoreqaat. Soorlu taamatut aamma, soorlu 3-sætkamp taamatut unamminerit amerliartortillugit aamma misilittakkut amerlanerulertaramik, nuannernerulertarami. Suu. Aamma soorlu sitsaappaa ajugaasimagaanni taamatut aamma imminnut takulaarluni suli siuinerusumik qanoq unammineq ittarnersoq. Saavertarnerit assut ajunngitsorujussuupput. Assut. Eqqissiivillutik. Una sallaatsunnguamik illuatungaanut anaasarnerit. Kukkullattaalaalerput Nanortalimmiut aamma arsaq aallarteriagai ajunngivittaqattaaramik Narsarmiut. Ja, tassa ukua serviceiut apeqqutaasarnermik qanoq sumut pinersoq. Tassalu pointi ataasiinnaq nikingassutaalerpoq. Tassa 7-2-minngaanniit massakkut. Suu. 9-9 qanittuarakasiivaat. Anillunilu. Iserpoq. Taamaalillutik pointit nikingassutaasut marlunngortipput. Ingerlatiinnarput pointinnaqqipput. Portunaarniariaraa ingerlatiinnavik. Aap. Illuatungaanuarluikkamiuk. Tassa tassa portuallalaallatsialaaraangat tassa illuatungaani ingerlaannarlugu sukkasuumik angineqapallattaarami. Tassa ukua Carsten Andersenilu, Ian Enoksenilu bronzenanniuttut U17-ini maannakkut første sæt ingerlanerani. Carsten Andersen 13-11-mik, 14-11-mik siuaqqavoq. Taavalu aamma angutit iligiikkaat bane 4-mi unammipput. Taamalu taava aamma inuusuttuaqqat iligiikkaarnerani U17-ioqqooqaat taakkua aamma bronzenanniuneq ingerlavoq. Tassa malinnaaffigisatsinni naligeqqissaarlutik tre-sætimi Narsarmiuaqqat qulingiluarlutik saaveraluarput kukkullutillu taamaalillutik. Kia arsaq batteriassanera. Ja. Nalornissutigiloorlugu iluatsinnginnamikku. Naligeeqqaat pointit ataasiinnarmik nikingarusaarlutik maannakkut ingerlapput. Narsarmiuaqqat 15 pointeqarput. Kikkummita iguassaqaat. Illuatungaani aamma kukkoruttortoq. Iluatsillugu aamma arsarmiuaqqat arsaq anisittoorpaat. Sætip aappaanni ajunngivissumik arsaq aallarteqattaariarluni iluatsinngitsuullattaalaarpaat maannakkut Narsarmiuaqqat. Tulleriinnarni marlunnik arsamik aallartitseriaanertik iluatsinngitsoorpaat. Oj. Aamma. Aamma. Qummoormuunngitsoorlugu. Qummoorpallaalaarlugu. Nanortalimmiut 18-neraartik siuarput. Maannakkullu Narsarmiut 14-neraarput. Tassa ukua point marluk iluatsissimagunik tassa ilaaqqilissagaluarput. 19-14. Ajornakusoortorujussuanngorpoq. Narsarmiuaqqanut angumateqqinniarneq matchbold maannakkut. Matchbold, tassa Nanortalimmiut. David Kielsen aamma Arne M. Simonsen bronzemedaljeminut piareeqqapput. Tassa ajugapput. Aap, taamaalillutik Nanortalimmiuaqqat David Kielsen, Arne M. Simonsen bronzennapput, ajugaaffigalugu Poul Erik Wall, Brian Egede arsarnerit Narsaminngaanneersut bronzennattut pilluaqquagut. Aana oqaluttualaarsinnaavarput uani unammisut bane 3-mi. Tassa Ian Enoksen aamma Carsten Andersen. Uani Carsten Andersen ajugaammat 21-18-imik forsættemi. Taavalu bane 4-mi unammipput uani angutit inersimasut bronzennanniunerat. Uanilu unammipput Ilulissaninngaanneersut JBF-iminngaanniit Karl Jakob Thomassen, taavalu Frank Bagger ilagalugu, illuatungaaniillutik Sebastian Bentzen aamma Ukatu Christiansen. Taakkua BKN aamma JBF-iminngaanneersuupput. Unamminerlu forsættemi Frank Baggerillu aamma Karl Jakob ajugaanikuuaat. Uani unammineq U15 malinnaaffigereerlugu maannakkut. Takanna. Aajuku aatsaat bronzenanniuteqqammersut sungiusaasui. Anga Peter, sættimi siullermi unammisutit ajorsareersut, muminnermi tassani qanoq oqaluuppigit? Tassani imaat, ataasiinnarmik ingerlateqattaaraluaramik forhåndiani. Taava oqaluffigalugit aana sættimi baghånd atornerulissagaat tungaanut. Taamaalilluni iluatseqattaaramikku. Taamaalilluni aana sættimi pitsaanerujussuarmik imaat, ajugaaffigivaa første sættiminngaanniit aamma eqqissisimanerugami. Taavalu sættip aappaanni illit unammisutit ajorsareersut, Michael Abelsen, sættip aappaanni unammisutit ajorsareersut pingajussaanniilermata qanoq oqaluuppigimmita? Arsaaraq sukkasuumik utertitassagaat taavalu annaaseruloorneq pisariaqanngitsoq. Taava qummoornissaa aamma smassigassamik tunisinersaarnissaa. Taava allanngortinnerullugu aamma arsaaraq sumut piffissaanut allanngortillarlugit. Ukua aatsaat bronzenanniuttut siunissaq eqqarsaatigissagaanni qanormita isumalluarfigitigisinnaavagut? Suli meeqqat atuarfianni atuartillugit tassa nakkutigissavakka. Tassa taanna suli ukiut marlussaqarput, aappaa ukiut pingasut. Anga Peter, illimmi uku unammisitatit qanoq ukiut tulliuttut takullattaajuassagunarpagut aamma? Atorsuutigissavarput taama pitsanngoriarnikuutigisoq kujataami, aamma suli qummut ingerlarsorput, aamma naapittaqattaarnissaq naatsorsuutigivarput. Taava suli pikkorissiartussap misilittagaqarluariartorlutit, pikkorissaa aamma qaffakkiartussooq. Aamma naatsorsuutigissavarput takiuaannalernissaa taakku pimoorussilernikууgamik tassani timersuummik. Una pissartanngorniunnerni peqataanertik uku aatsaannguaq nummer 4-nngortut misilittakkatigut qanormita pissarsiffigitigivaat? Soorunami unammineq ataaseq pissarsiffigineqartarpoq. Aamma unammiartornermi pissarserujussuartarpoq tamani. Taamatut unamminerit ajornanngitsuuppat, ila unamminerit sæson siaarlugu amerlatsikkiartortuuppat aamma timersortartuutigut tassami misilittagaqarneq amerlatsikkiartortillugit siuariartuinnartitsissaapput. Kisianni aamma malunnartumik siuarsaanerput iluatsikkami. Taamaakkami meeqqat inuusuttuaqqallu siuarsarneqarnerat Kujataani malinniuteqariartorpoq takuneqarsinnaasumik. Mikael, ilissi sungiusarnissinni suut aallunnerusariaqassavigit piffissami aggersumi? Kujataani immaqa oqarluanerani, Kujataa Cuppi taanna tassa ingerlassavarput. Unammisaqattaarnerit taakkua malunnartumik amigaatigivarput illoqarfissuarmiit unammilleriminaappugut, ilutsinni ikittuaraagatta. Taava amerlisarnissarput taakkua, neriuppunga ukua unammigiarnikut siornartuulli allat aamma nukarliit kaammattussagaat, tassani unammineq iluaqutigalugu qaffassaataani taanna aallartissaaq. Pilluarit bronzennannissinni. Qujanaq.